Hello doers and leurs. Today we have a Lenovo G5 and this is the blue screen of death. The screen is saying that the PC did not start correctly. This automatic repair is quite annoying and it's quite a handful to find and fix this issue. So today I'm gonna try many options to see how I can fix it. Okay, so this tutorial is gonna be in English and French. So this first part was in English. Now let's go for the French. Ok, donc voilà, j'ai un Lenovo G5. Ce Lenovo a un petit souci et nous avons cet écran bleu bien connu et bien détestable. Nous allons essayer de réparer ou bien de faire un recovery. Allons voir dans les options avancées. So let's go to the advanced options to see what we can do. Okay, so we don't have much choices if we look at it like this, but we may use the mouse and go and find what's most suitable for us. So let's try with troubleshoot. Ok, donc on va essayer de troubleshooter et voir ce que ça donne. Here we go, that's another screen. So you can go and refresh your PC. Let's try and do that. Donc on va essayer de faire un rafraîchissement du PC. Ok, so unfortunately, it seems we don't have access to the administrator account. Or do we, if we click here? So the only option that is there is to restart. Ok, donc ce qui s'est passé, c'est que on arrive à un écran où on nous demande le mot de passe que nous n'avons pas pour le compte administrateur. Et de toute façon le compte ne se présente pas, donc ça sert à rien en fait de continuer, mais juste pour la démonstration je montrerai qu'en fait redémarrer ne nous aide pas car l'écran de démarrage ne nous propose pas d'entrer un mot de passe compte administrateur. So just for the sake of the demonstration, I'm gonna go and restart the computer. What I know is that I tried to run a scan for antivirus, and that's how we got in those trouble. The antivirus started to try and modify the registry, and that's how it started. Ok, donc en français, donc nous avons redémarré et nous avons vu que le PC essaie de rentrer en mode diagnostic. Et ensuite, bien sûr, ça échoue. Alors, ce qui s'est passé au préalable, c'était tout simplement que j'ai tenté de démarrer une analyse antivirus et une réparation des registres. Et voilà comment nous avons eu cet écran bleu. So let's go and click on the advanced option. Donc maintenant, on clique sur les options avancées. And let's try another troubleshooting option. So we already tried to refresh your PC. We don't want to reset the PC now. For now, maybe we'll have to do it, but we'll see. And let's go and explore the advanced options. Ok, donc on a déjà essayé refresh au PC. Maintenant on va essayer advanced option parce que on n'est pas encore arrivé à ce point critique où on décide de faire un reset. So advanced options is showing us quite a handful of options. System restore. Let's start with system restore. Donc on va essayer de restaurer le système. Once again we have an issue because it's not showing any administrator account, and going there is not gonna show us anything else than restored. Donc une fois de plus, c'est pareil, que c'est le même écran que tout à l'heure. Il nous propose de redémarrer vu que nous n'avons pas de compte administrateur, mais en redémarrant, il ne nous montre pas non plus
le compte administrateur, donc ce n'est pas une bonne option. System image recovery. Oh, I don't have any system image recovery for this computer, so I'm gonna pass. Ok, donc nous n'avons pas d'image système pour faire un recovery, donc on va devoir sauter cette option. Startup repair. Let's see what is startup repair. On va essayer startup repair. Ah, hélas, c'est la même chose. Ok, again, so we have the same screen. We don't have administrator account. Command prompt, we are not that geeky and we are not gonna try that. UEFI firmware settings. Okay, so that's maybe something interesting here. Let's see what it is. Okay, so again we are gonna have to restart, which is not gonna help because you know the Lenovo does not react to the F12 or F1 or F5 keys. We are not gonna be able to go to the BIOS. Ok, donc là on pourra pas aller dans le BIOS en redémarrant et en cliquant sur F15 ou F5 ou F1. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais continuer d'explorer les options et après je vous montrerai un bouton secret qui nous permettra de commencer les procédures pour aller changer le BIOS. Okay, so let's continue exploring the options. Here, the advanced options. We have a startup settings. Oh, that's interesting because it's like I said earlier, we had an issue with a malware, an anti-malware actually. So there is an option here to disable this. Disable the early launch anti-malware, because I guess that's the thing. After modifying the registry, the anti-malware has caused a instability. Ok, donc là nous avons l'option de désactiver le lancement de la protection anti-malware. C'est une option à essayer, donc on va voir si ça peut nous aider. Ah voilà. Oh, ok, ça c'est super. Donc maintenant il n'y a plus qu'à choisir. Alors, le système nous propose de choisir entre les touches F1, les function keys F1 jusqu'à F9 pour redémarrer en désactivant certains services. Ok, so we are gonna try and disable some services and see how it might solve our problem. So I will go and hit the F8 key. Oh, it seems it's not working. Fn F8. Mode de réparation automatique. Il ne semble pas avoir désactivé le service anti-malware comme indiqué. Donc on va réessayer en choisissant une autre option. Let's try again guys and let's see if we can choose another option. Again we go in the advanced settings and troubleshooting and advanced options and startup settings, and then we restart and hoping to choose let's go again and pick another one. I think we could just disable the automatic restart after failure. Let's try that. That's gonna be Fn F9. Donc on va essayer de désactiver le redémarrage automatique après failure, après échec. Ok, donc ça n'a pas marché, on a essayé pas mal d'options. On va peut-être essayer encore une fois un démarrage sans échec. Ok, we are back to this same menu where we can enable or disable some services. Enable debugging might be interesting, but I don't have debugging tools. Enable boot logging, I don't know how to use that. Enable safe mode,
that's what I was talking about. I'll go for the enable safe mode with networking, and let's see how it works. Ok, donc je vais choisir l'option de démarrer en mode sans échec avec le réseau, donc FN F5. Okay guys, thank you for watching this tutorial. This first part of the tutorial was to introduce all of the options available to try and recover this state of instability of the system. Unfortunately, we have not been so successful with actually none of the options that we tried. So I will go ahead and close now part 1 of my tutorial, and in the part 2 we are going to try and use a device to boot